El tiempo es como un río. Siempre fluye, nunca se detiene. Cada segundo que pasa es un segundo que nunca volverá. Pero, ¿te has detenido a pensar cómo lo estás usando? Pasamos la vida diciendo, mañana lo haré, después llamo, ya habrá tiempo. Pero, ¿y si no lo hay? El reloj sigue corriendo y mientras tú esperas el momento perfecto, la vida sigue avanzando sin mirar atrás. Las cosas importantes no esperan. El abrazo que no diste, las palabras que callaste, los sueños que dejaste para después. Todo eso se queda atrapado en un pasado que nunca volverá. La verdad es que el tiempo no tiene pausa ni repetición. Si algo es importante para ti, hazlo ahora. Si alguien te importa, díselo hoy, porque un día mirarás atrás y no